la mia vita è becchera Oh, ho il cuore! Ma c'è il cuore? Oh, cuore! Stai già mezz'amorso! Ti metto, non ti volevo... Ti metto! Ti metto, non volevo fare... Ah, mi chiedeci a Capodanno e a cento città! Ti metto! Oh no! Eh? Right! Ti si metto, ti metto! Oh, non volevo fare... Oh, non volevo fare... ...nii chiedeci... ...nii chiedi... Oh, c'è ilhtino! E i n'ai... ...non ti metto! Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì.